una especie de velódromo súper gigante, viene a ser como el doble de grande. No sé cuánta gente habrá, pero hay mucha gente. Me gustaría intentar, a ver si podemos entrevistar a alguno de estos soldados, de estos policías. Queríamos saber más o menos si ustedes tienen alguna idea de si vieron alguna vez algún número uruguayo. ¿Nunca vieron nada? ¿El estilo de música? ¿No saben más o menos Uruguay? ¿De dónde queda? No tienen idea. Gracias. Bueno, no tuvimos respuesta. Vamos a seguir intentando. Nosotros somos de Uruguay, somos un número artístico de Uruguay. ¿Tienen idea de algo de Uruguay? ¿Conocen algo? Nada. ¿Saben dónde queda? No. El Pocho tampoco. No hay caso. Estamos en el horno. Es el foro de presidentes. Hablar compañero Chávez, compañero Lula, un público estimado de unas 15, 20 mil personas. Gracias por acompañarnos solidariamente a los hermanos uruguayos. Merece el aplauso, el cariño y el aprecio de los paraguayos. Muchas gracias por invitarnos a participar de esta fiesta de la libertad. Vamos a cantar una canción que cantamos en el 2005. Nosotros como generación sentíamos la necesidad de agradecer a nuestros padres y a toda la gente que ya no está y que luchó para cambiar el país. Hoy se la dedicamos al pueblo paraguayo con nuestras gargantas, con nuestro acento, pero fundamentalmente con todo nuestro corazón. Su país les negaba el país que me habían soñado, que moría cautivo en un viejo velero encallado. Se pasaron la vida cargando el dolor en sus hombros, se le fueron los días buscando su sueño entre escombros. De sus sueños floreció y en los ojos de mi madre se hizo luz que iluminó toda la avenida que resplandecía como un augurio de libertad. De la libertad. Con heridas abiertas que siguen abriendo los años. La ira, ira. Cicatrices que cubren las penas y los desengaños. La enseñaron a andar en el tibio jardín de la infancia. A cuidar en secreto los árboles de la esperanza. Pero un día la alegría de sus sueños floreció y en los brazos de mi padre se hizo viento que movió todas las banderas, todas las esperas en un rugido de felicidad. De felicidad. Y en el aire los ausentes, sus miradas y su voz. Y en la noche los abrazos, las palabras. Abre cristalino todos los caminos que me conducen hasta aquel país. Y ayer conocí la ilusión de vivir el país.